Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, hnub no ces kuv yuav los qhia ib lub vib thim uas kuj zoo kawg kiag thiab yom. Lub no cov paub los kuj paub lawm, ho cov tsis tau paub los kuj tsis tau paub dua thiab yom. Yog tias koj muaj ib tug hlub, ib tug hluas nkauj hluas nraug koj xav paub los yog tias koj tus txiv koj tus poj niam koj xav paub tias nws nyob qhov twg qhov twg yom, es nws mus txoj kev twg lawm koj xav paub tias nws nyob rau qhov twg no ces koj los siv lub vib thim no tau zoo kawg kiag na. No ces koj yuav tau siv koj tus hlub lub xov tooj los na. Koj siv nws lub xov tooj los, ces thaum koj coj nws lub xov tooj los li no ces nws yuav muaj lub Google Map no yom, nws muaj lub map no ces, ua no ces koj open los li no ces koj mus taus no na, taus ntawm lub map no na. Ces hmo no ces nws yuav show los li no yom. Nws show los li no ces koj mus saib tim tus duab tim no na, ces koj mus taus tim no. Ok, taus tim no ces nws show rau page no lawm os. Ces koj mus saib nrhiav qhov ntawd tias การแชร์ตำแหน่ง no na, los yog tias location sharing no yom. Ces koj mus taus qhov no. Ok, taus qhov no. Ces tam sim no ces nws tawm los no ces koj mus nyem tim qhov tias การแชร์ใหม่ tim no na, tim qhov xiav xiav tim no na, los yog tias new sharing tim no na. Ok, ces koj taus los no ces nws yuav tawm qhov no, ces nws yuav muaj qhov tias peb hnub npaum los yog hais tias thaum twg koj qhib nws mam li qhib los tau yom. Ces kuv tab sis muaj npawb thiab, mas muaj koj tus npawb foos thiab muaj Gmail ces tab sis kuv neb nam nej mus rau taus qhov Gmail ntawm no. Ok, ces taus qhov Gmail no no ces nej mus, no tsis muaj dab tsi no, nej cia mus taus kiag tom qhov share tom no yom. Ok, ok, taus tom qhov share no ces internet ib nyuag qeeb zog nws load me ntsis os, tau me ntsis os. Ok, no kuj yog ib vib thim uas zoo kawg kiag na. Cov paub los kuj paub, cov tsis tau paub kuj tsis tau paub na. Ces tam sim no ces nws yuav show los no yom, ces nws tawm li no los koj mus kos qhov tus loos no. Ok, ces tam sim no ces koj yuav rau koj tus email rau na, koj tus email thiab li koj muab sign rau tom koj lub phone na. Ok, ces no ces yog kuv tus email, ces kuv rau kuv tus email rau. Ok, rau kuv tus email rau li no los. Tam sim no tau kuv tus email ces nej mus saib tim lub pob xiav xiav tim no na, ces nej mus taus lub xiav xiav tim no xooj os. Ok, xa mus lawm na. Ces tam sim no ces nws yeej xa tus link mus rau tom koj lub phone na. Ces xa tus link mus rau tod, ces koj npaj mus saib tom koj tus email os. Ok, tam sim no ces nws twb xa, nws twb xa message tuaj ntawm no, xa message tuaj ntawm kuv tus email no. Ces koj taus mus rau ces nws twb, ok, ces nws twb los rau page no ces nws twb xa message tuaj no na, ces koj taus mus rau hauv no. Taus mus li no, ces tam sim no ces tus link no tuaj os, nws twb xa tus link no tuaj os, ces koj mus taus rau qhov link xiav xiav no na. Taus rau qhov link xiav xiav no ces nws yuav automatic mus rau tom map li os, Google Map li na. Ces tam sim no ces koj paub tias nws nyob rau qhov twg qhov twg tag nrho li na. Ces txawm nws yuav nyob tsev kaum ntuj twg los yeej paub tas li na tam sim no na. Ces no kuj yog ib lub vib thim zoo kawg kiag na. Uas yog tom ntej no yuav ua clip nab toj pais tom ntej no thov nej pab tiv tam thiab na. Kos ka ding, kos share thiab rau kuv thiab na yom, kos subscribe thiab. Ok, kuv yuav ua clip nab tom ntej no rau peb sawv daws tau saib yom. No kuj yog ib lub vib thim zoo kawg kiag, cov paub los kuj paub lawm thiab, ho cov tsis tau paub los ces kuj tsis tau paub thiab, sib ntsib dua clip nab os na.